Hola youtubers, no sé si que en realidad me vean. Bueno, lo que quiero decirles hoy que es una sorpresa para ustedes. Primero les mostraré a mis ayudantes. Ellos son Ismael, Ariel y por supuesto el youtuber Daniel. Bueno, lo que tratamos de hacer hoy día es una fogata. Una fogata. Hacemos una fogata solo para ustedes. Ya, ahí sí, no, ahí déjanos soples, no soples. Hierbas, necesitamos youtuber. Solo hierbas, youtuber. Leña, no hierbas. Leña. Ya, leña. Ya. Así nos debe quedar. Que nos debe estar bien limpio. Necesita papel. Para prender la candela necesitan papel y no necesitan mover demasiado. ¿Qué te dije sobre no mover demasiado? Así, bueno, así nos quedó. Así nos quedó ya. Gracias por esto que hablé muy serio. Esto es esto. Sí, así debe quedar, youtubers. Así que van a hacer una fogata, hagan así, pongan leña. Con cuidado, pero. No se permite que hagan esto niños de 3 años en adelante, 3 años en atrás, ni de 5, ni de 4 años atrás. Yo como ya tengo 10 años, ya puedo hacer esta fogata. Él tiene 9 años, él tiene como 8 años. Mi piel. Como 8 años. Ven. ¿Ve? Ahí está de tu piel. Como 8 años tiene él. Solo nosotros que tenemos esos años podemos hacer esta fogata. Ahorita miren, estamos prendiendo todita esa fogata. ¿Sí se va a prender? Claro que se va a prender. Si no fuera fogata no se prendería. Ve, no, esto necesitamos para virar la candela. Siempre tienen... ¿Tienes algo de comer? No. Así que ven a donde van el humo, vayan donde no hay humo. Recomendable, o si no se van a quemar, o si no se van a llenar de humo y no saben. No van a poder abrir los ojos por un ratito, ¿no es cierto? Por ejemplo, este hombre ya cerró los ojos. ¡Tápate los ojos! ¡Ay! ¡No veo nada! ¿Dónde estoy?